Salam alaikum, bonjour tout le monde et j'espère que vous allez bien. الدرس ديال اليوم هو مهم بشكل كبير باش نتعرفوا على لو جونغ دان نون، يعني واش الاسم مذكر أو مؤنث. كيف ما كتعرفوا في اللغة الفرنسية أي اسم هو محتاج الأداة تعريف، يعني chaque nom a besoin d'un déterminant. بعد المرات كيوقع لنا ان بلوكاج، ما كنعرفش واش الاسم غادي نقول ليه لا او بيان لو، اولا غنقول ليه ان او بيان اون. في هذا الدرس ديال اليوم غادي نشرح ان شاء الله بطريقة مبسطة، ونعطي كذلك دي زاستوس باش نتعرفوا على بعض الاسماء لو جونغ دو كيلكو نون، يعني واش هما فيمينا او بيان ماسكولين. الوغ أول نصيحة ممكن نشير لها في هذه النقطة هي أننا خصنا نتجنبوا نهائيا الترجمة لمعرفة لو جونغ. يعني ممكن لبغينا لو سونس دان مون نترجموه للعربية، ولكن باش نعرفوا لو جونغ واش هو مذكر ولا مؤنث نتجنبوا نهائيا الترجمة، لأن كثير من الكلمات بالعربية اللي هي مذكرة وبالفرنسية كتكون مؤنثة أو العكس. هنا عندي 4 ديال الأمثلة. مثلا لو سولاي مذكر، لو سولاي سي ان نون ماسكولين، لكن بالعربية تنقولوا الشمس اللي هو مؤنث. لا لون، لا لون اللي هو سي ان نون فيمينين يعني مؤنث. بالعربية القمر، والقمر بالعربية مذكر. لا بورت، لا بورت سي ان نون فيمينين مؤنث بالفرنسية، اللي هو بالعربية الباب اللي هو مذكر. لو كارتابل، لو كارتابل سي ان نون ماسكولين يعني مذكر، اللي هو بالعربية كيولي المحفظة اللي هي مؤنث. الوغ كيف ما لاحظتوا في هاد 4 ديال الأمثلة لو جونغ مختلف ما بين العربية والفرنسية. الوغ لي ديتيرمينون دو ماسكولين، محددات المذكر. لي ديتيرمينون دو ماسكولين باش نعرفوا أن اسم مذكر تنقولوا مثلا ان غارسون، ان غارسون ضفنا ان اللي هو كنسميو ان ديتيرمينون انديفيني، ان غارسون ولد. او بيان تنقولوا لو غارسون الولد، لو غارسون. لو هنا سي ان ديتيرمينون ديفيني اللي هي عرفنا بها غارسون. او بيان نقدروا نقولوا سو غارسون هذا الولد، سو غارسون هذا الولد. دونك ان لو et ce sont des déterminants باش كنعرفوا بها بأن garçon هو اسم مذكر، c'est un nom masculin. Les déterminants du féminin، les déterminants du féminin محددات المؤنث. ممكن نقولوا une fille، بنت، une fille. استعملنا le déterminant une اللي هو un déterminant indéfini، une fille. ou bien ممكن نقولوا la fille، la fille البنت. la c'est un déterminant défini. ou bien ممكن نقولوا cette fille، cette fille هذه البنت، cette fille اللي هو كذلك كنسميو un adjectif démonstratif، أداة للإشارة. غادي نشوفوا إن شاء الله les déterminants détaillés في درس مقبل. tous les déterminants. Maintenant, des noms masculins. Des noms masculins. Les jours de la semaine. Les jours de la semaine sont toujours masculins. أيام الأسبوع هي أسماء مذكرة. Le mardi, le mercredi, le lundi. Les noms des langues. Les noms des langues. أسماء اللغات هي كلها مذكرة. كنقولوا le français, l'arabe, le japonais, le chinois, etc. Donc les mois de l'année, mars prochain, le mois d'avril, donc avril, mars, janvier, tous les mois de l'année sont masculins. Deuxièmement, tous les noms qui se terminent par âge, le nettoyage, le lavage, le passage. Donc les noms qui se terminent par âge تيكونوا des noms masculin مذكرة. تنقولوا le nettoyage ou bien un nettoyage, le lavage ou bien un lavage, le passage ou bien un passage. Y, les noms qui se terminent par y.
Par exemple, le calendrier, le calendrier, le cendrier, le tablier, ce sont des noms masculins. Les noms qui se terminent par al, comme le journal, le cheval, ce sont des noms masculins, asma mudakkara. Les noms qui se terminent par mon, le changement, le chargement, ce sont des noms masculins. Les noms qui se terminent par e, le briquet, le cabinet, le bonnet, ce sont des noms masculins. Bien sûr, il y a des exceptions, ولكن قلال بزاف. كاين استثناءات ولكن قليلة بزاف. يعني على العموم ملي كتكون الكلمة لو مو لو نون بلوتو كينتهي بأحد لي سوفيكس اللي شفنا تيكون masculin. Maintenant, des noms féminins, أسماء مؤنثة. Les noms qui se terminent par ad. Les noms qui se terminent الكلمات التي تنتهي بلو سوفيكس ad. مثلا une balade, une salade مؤنث, une balade جولة, une salade salata. Les noms qui se terminent par ans, une compétence كفاءة, une compétence. Les noms qui se terminent par action, الكلمات التي تنتهي ب action, une association, une organisation, منظمة, une association, جمعية. Les noms qui se terminent par ons, une différence, الفرق, une différence. Les noms qui se terminent par s, la jeunesse, shabab, la jeunesse. Les noms qui se terminent par et, une fourchette, Les noms qui se terminent par euse, une chanteuse, une danseuse, une tondeuse. Donc les noms qui كينتهيو بeuse كيكونوا féminins. Alors l'après-midi c'est un nom اللي متداول بكثرة تنقولوها تقريبا يوميا l'après-midi. ولكن غالبا ما كنعرفوش انه masculin et féminin à la fois. يعني إلا قلنا un après-midi c'est juste ولا قلنا une après-midi c'est juste. Les deux sont justes, soit un après-midi soit une après-midi. أو لا نقولوا l'après-midi بصفة عامة. Et voilà, كان هذا كل شيء بالنسبة للدرس ديال اليوم اللي شفنا فيه الفرق ما بين المذكر والمؤنث وكيفاش نفرقوا ما بينهم. يعني comment on peut dire qu'un nom est féminin ou bien masculin. وقتاش نقولوا لا وقتاش نقولوا le وقتاش نقولوا un وقتاش نقولوا une. Merci beaucoup pour votre attention et à la prochaine vidéo إن شاء الله اللي غادي نشوفوا فيها les déterminants كلهم يعني محددات الاسم.